Merit Palk algseadistuste tegemine. Täpsed sammud, kuidas seadistada Merit Palk konto, et saaksid alustada palgaarvestusega. Merit Palk on ühe kuni kahe töötajaga ettevõttele tasuta. Kui sul Meritis kontot veel ei ole, siis loo tasuta konto meie kodulehel merit.ee. Kui kasutad Merit Aktivat, on konto Meritis sul juba olemas ja saad sisse logida meie kodulehel. Kuni kahele töötajale palka arvutades on Merit Palk sulle tasuta. Sisesta uue ettevõtte andmed. Ettevõtte nime sisestama hakates tehakse päring äriregistrisse. Vali nimekirjast õige ettevõtte ja vajadusel täienda andmed. Salvesta. Järgmiseks määra ettevõtte palgapäev. Palgapäeva määrangus peaksid alguskuupäevaks märkima kuupäeva, millest alates hakkad palka arvestama Merit Palgas. Palgapäev ja kuupäev lahtrite täitmisel lähtu sellest, mis on töötajaga lepingus kokku lepitud. Palgapäeva määrangust oleneb keskmiste tasude arvestus ja minimaalse sotsiaalmaksu deklareerimise kuu. Hiljem on võimalik seda muuta seadistustes. Töötajate lepingud saad importida törrist või sisestada käsitsi. Andmete importimiseks vali tasude arvestus töötajate nimekiri. Importida saab töötamise registrist alla laetud failist või otse töötamise registrist. Failist importimiseks klõpsa tör import failist ja vali fail. Otse päringuks klõpsa tör andmete päring. Otse päringuks on esimesel korral vaja ennast autentida. Isiku andmete käsitsi sisestamiseks klõpsa uus isik. Täienda töötaja kontaktinfo. Selleks ava töötaja kaart ja täienda kontaktinfos vajalikud väljad. Maksuinfo blokis vaata üle maksuinfo määrad, nagu maksuvaba tulu rakendamine, sotsiaalmaksu miinimumkohustuse arvestamine ja märgi ära, kui inimene on välisriigi maksuresident või vähenenud töövõimega isik. Kogumispensioni ja töötuskindlustusmaksete info päritakse automaatselt. Täienda töötajate lepingud. Selleks mine vahelehele lepingud. Ava töötaja leping. Määra palgakokkuleppes uuele reale põhitasu palgakokkuleppe algus. Põhitasu liik, tunde päevas ja tasu määr. Kui töötaja tunnid on igakuiselt muutuvad, eemalda automaatse tööaja arvestuse linnuke ja täistööajaga töötaja puhul jätta lahtrisse täistööaeg linnuke. Salvesta. Kui töötajaga on üldisest palgapäevast erinev palgapäev kokku lepitud, määra see palgapäev aknas. Puhkusekohustuse määra all saad määrata puhkusekohustuse päevade arvu ja algsaldo. Salvesta. Muretud palgaarvestamist. Küsimuste korral helista või kirjuta meie klienditoele või tutvu kõigi Merit palgajuhenditega meie kodulehel.